Mangda prasida mirengaké pamargiang pamendakan dalem. Mangda prasida becik katampa saking utama nika kadi pangrengkengan. Nika sané tunas dalem. Dalem wantah nika wénten pepang. Inggih, matur. Tapi wareng sedaya. Titiang. Sané patut pacang nyarengin putusan. Napi Ratu, Dalem Jurit, ing kalih Bagus Mataram, maka miwah Ratu Dalem Penataran, sédah sareng-sareng. Manira Ratu Désa sampun prasida sampun ngaksi pamargin Bapa. Indik sakadi pamargin Bapa mendak pamelastian sampun sakadi patut, sampun sakadi becik. Malih jebos patut sakadi patut. Ngaturang pamiudan ring mangda puput pamargin Bapa rahina mangkin. Semua titiang ampun nggih. Terus nggih. Sida tedun kadi mangkin. Maka sedan. Prasida nyareng Dingin kondang gitu. Pamargin kuring terapi. Niru kadi madya. Sareng nyaji nyareng pamargin. Sampun. Sampun. Mereka dah kaya, kan? Coba sekali balik dah, bro, ya.